Begini cara aku sama suami kalau tengah malam kelaparan. Jadi pertama-tama aku mau potong-potong dulu bawang merah, kemudian aku juga potong bawang putih. Biar rasanya lebih enak, aku tambahin juga sama cabai. Di sini aku pakai cabai rawit dan juga cabai keriting. Kalau semua udah selesai dipotong-potong, disisihkan dulu aja karena aku mau merebus mie. Sambil nunggu mie-nya direbus, aku mau siapin dulu sebuah wadah, kemudian tambahkan semua bumbu yang udah diiris. Aku juga tambahkan dengan daun seledri, kemudian siram dengan minyak panas. Balik lagi ke mie yang tadi direbus, ini udah mateng, tinggal diangkat aja. Kemudian tambahkan dengan bumbu mie instan, kecap manis, dan juga saus sambal. Nah, ini tinggal diaduk-aduk aja ya, sampai semua benar-benar kecampur rata. Setelah semua kecampur rata, ini tuh udah siap buat dimakan. Semoga suka sama resepnya ya.